üks orv on siin maks tugevate selja taga. Keller. Rated vaks. Deep freezer. Deep on sinise juures, keegi saab nad. Tugevad adakette nüüd, siia tuleb. Claim, pange defensive. Väga hea. Ma panen esimene shooti. Spread. Väga hea. Ready me? Shouti see kellir. Knockback. Oma kohtadele. Tulge kokku siia, pane darknessi. Pane darkness maha, kui siis me näeme kuhu tulla. Darknessisse. Ja kohtadele. Spell ringo bingo. Spell vahel. Mis sa sellega kuskile õigesse kohti ei märin? Hüpata ei oska varida. Ma mõtled, et kuskile teisel pool otsa. Kuskile sinna, kus on orv. Mis pole oluline, nii oluline. On küll. On. Aga jah. Täiega oluline. Keskenduma fightile. Keller. See slow loitab tämmi ka või? Natukene tämmi. Reclaim pange defensivit. Ja tehke orve palun, kui kõige tähtsam. Ainult orbit, siin ei ole tähtis midagi muud. Väga hea läheb faasi, väga hea DPS on meil. Lihtsalt üle elada ja boss on teed. Kas me rushime ka kedagi va? Viimases faasis, jah. Pärast. Jooksu aeg ei tee. Vaadake nüüd knockbacki. Noppi. Mütik tšik ei maha. Krippiga keegi. Okei, kasutage vast seda ressi, äkki on tankile vaja, mul just laastri salt rockis praegu. Meil ole DPS vaja lihtsalt nagu elaga, healerid ja tankid on elus, siis hästi. Vaadake, et nokki ei saa valesse kohta. Ma arvan, et saveiga see üks combat ress. Panen shouti. Tuleme siit kokku kõik on ju. Siin tuleb üks knockback veel enne seda. Vaadake, et neid välja ei nokita. Selle paagi arvus, no. Oota herot. Ma tõsisin kunagi. Stari peale kõik. Potid on ka väljas kohe. Nii, oleme darknessi. Vaadake nüüd munasi järgi. Jälgige munasi. Nii, ja blastime.
peaasi, et ehk korbelist, nagu see on kõige tähtsam. Clear shout. Oi, meid on palju ühes kohas siin. Lihtsalt vaadake orbe, tehke orbe. Siin ka kilbi korbid on. Ei ole, ei ole, ei ole, ei ole. Siin tank keskendub sellele, et teha neid väikseid orbe lihtsalt, seegi nokkida. Ja kogu aeg liiguma. Vaata orbe, vaata orbe. Kogu aeg vaata orbe. Okei, ressi mind. Ressi käe rüld. Jälgime orbe. Väike spreads. Okei, kuule, mul on jälle teine. Healing botid pange ära. Kõik cooldownid pange ära. Tehke orbe, rahulikult. No panic, kõik on hästi, lihtsalt tehke orbe ja see boss sureb. Rahulikult orbe lihtsalt. Tapke boss ära. Keegi, tublid olete.